Ka hmasa kum 20 kum ruk CBMC chat ba te kan phaktertu kan Pathian si ca kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Le kan lawm hringhran. Minung kan chan hi mifim mi hna nih chan khat kum 25 si an ti. Nikum ka silver jubilee Bawipa nih a kan phakter i chan khat reng lo, chan khat pin a kum khat a kan chap kan ti lai cu Bawipa nih a kan phakter sunglawi taktak. Hika hin kan pale hna an rak dirh lio ah hin silver jubilee 26 kan phan ti la ti hi minung lei kam an ruat ngam lo men lai. Sihmanhsehlaw Pathian a ṭha tuk i Bawipa nih jubilee pin zong a kum khat a kan chap rih caah kan lawm hringhran. Le atu kan caan hman dingmi hi chatbat dei poah hin kan fale fimthiamnak in hlawhtlinnak a hmumi hna kha Khrihfabu min in lawmhpinak te kha pek tawn a si. Le cucu a tlawm tam ka ti si loin a tlawm te si ko sihmanhsehlaw Khrihfabu nih thazaang kan i pek hna, kan i dirkamh hna ti langhnak ca khan si. A tlawm tam kha si loin Khrihfabu nih kan i dirkamh hna tinak tu kha si. Cucaah cun degree ṭhaṭha kan hmuhpiaktu kan fanau le vialte nan cungah lawmhnak tampi kan nei ti kha biatawi te van chim hmasa ka duh. Le cucu kan van peh hlan te ah tlawmte chim ka duhmi cu kan secretary zong nih a van chimmi mah kha pehpar ah van chim ka duhmi um. Tuzarh nithum ni i September ni hra i Charlie James kha atu ah training puan zuat e tiah kum 18 a si lio i kum 2000 le kum 12 a dirhtu pa an thahmi nih khan martyr in a thimi si. Kan vawlei cu a hninh ti usur kan palh la lo. Social media vialte hmunhma la biktu cu kha pa kha si. Le zei ruang ah ti cu ka thinlung a chuakmi cu kan mino Pathian ca zumh ngamnak in martyr Minthang evangelist pakhat le bang nih cun Jesuh thih dah chim lo ahcun Carly Chak thih dah a sunglawi cem ko lai ti kha a ṭialmi zong nan rel la tiah ka zumh. Cu tiang in an sunhsakmi pa si. Khate kha ai pehpar in kan mino caah khan van chim ta ka duhmi kha si. Le atu cu laksawng peknak te kan van nei ta lai i kan senior pastor le kan associate pastor le hika hin CM pastor kha zaangfahnak tein pulpit cungah van kai dingah khan ka van in sawm hna i anmah nan kan pek piak lai. Minlit te kha kan van au lai i cucun kut tlaih pitu dingah khan hika hin mino chairman, cucun nubu chairman le CM superintendent zong kha zaangfahnak tein rak kan kai piak ve u law hika leng kut tlai ding kha van kan dir piak ding a Bawi Khrih min kan sawm hna i ka hin hlawhtlinnak kan hmuh piakmi hi minung pahra an si. Le khakha laksawng peknak tete kha kan van nei ta lai i pathum cio kan senior nih pali a van kan pek piak te lai. Cucun vei le youth pastor le children ministry pastor nih khan pathum veve kha an van Hon piak la kha kut kan beng hala mu. Cun ka van au pah ko la. Edward Van Lian Hup sila high school a kan dih piak. Sylvia Do Chin Par High School. Cun Uk Cung Ceu High School. Cun Obed Biak Lin Cung, Salai amah changtu high school ṭhiam. Cun Pu Cung Nawl Hmung ani lin contract in a kan dih piakmi si aircon. Sile atu cu senior na kan pek piak lai. Simon Thawng Za Bawi sile ani bachelor a kan dih piak. Sile Van To Thang bachelor a kan dih piak. Tlangval Van To Thang a ra lio ko. Amah dih hin van timh tuah dingah sa Van Duh Ceu si te lai bachelor. A donghnak bik ah hikan doctorate degree a kan hmuhpiakmi a si te lai. Doctor Ngun Cer Chin Salai Mimi Mimi um kho maw? Eh, kha um ko amah um ko. Kan a lawmh cio cio bu doctor hi cu fak dong beng si lo. Kha si le a dang pek ding a um an ti le an van peh ṭhan la mu kha kan a lawm tuk. Ka hin scholarship program kan ngeihmi ka hin kan scholarship hi a kan hruaitu nih a chim award peknak caan si lai. Cu hlan te cun pumh dih i tirawl ca khan kan kan pa simi Pu Roland Mong nih thlacam piaknak kan i piak te lai ti kha thawng ka van thanh ta duh. Siseh, hika hin a luan ciami kum hnih ah khan hika hin EC biakhiahnak in scholarship program te kan van thok i te nikum kum chin in khan kan thok la tu hi kum hnihnak si le tu kum zong hi scholarship program kan tuah le hika hin kan nau le nih tampi nih an van sok le hika hin kan nau le sokmi chung khan minung pali hika hin laksawng pek ding in khan kan i tim tuah le scholarship a ruang kan tuahnak a ruang te hi zeidah si ti si ahcun hika hin CBMC nih CBMC member a simi mino si hna seh, sianginn a kaimi vialte kha a si khawh chungin support pe hna usih ti kha kan i timhmi si. Le hmailei ah hika hin US ram kan um bantukin bochanmi ram nih bochanmi zong fimthiammi tampi chuah hna si ti kha kan i timhtuahmi si te. Thlarau lei lawng si loin khan fimnak zong heh tiah ṭhang hna usih ti kha kan i timhmi si. Le hmai kum zongah Bawipa nih a kan zaangfah si ahcun peh thluahmah kan i tim. Le kan ram hi kauh chin lengmang kan i tim le hika hin donation tete zong kha kan rak on te lai timi kha hika hin van chim chap ka duh le atu cu hika hin scholarship committee member vialte kha zaangfah tein van kan kai piak chih ve lawk ah hin kut tlaihtu ding ah khan na parku balte khi ka khan a cungah um le a van kai kho lai lo. Le hika hin laksawng petu ding ah khan kan senior pastor nih khan minung pali te an si ko caah khan laksawng a van pek ko hna lai. Siseh, hika hin certificate le phaisa tlawmpal te laksawng an hmuhmi ka si le te. Hika hin scholarship kan tuah tikah hin professional ngaingai in tuah kan i zuam. Meeting zong atu le tu kan tuah. Cu pinah anmah zong kha process kha pakhat lawng si loin voi tampi a um. Leika hin committee member ah ṭha tein presentation an tuah. Cu kanmah nih evaluate kan tuah dih hnu ah khan hika hin laksawng an tlak ko ti ning in khan laksawng kan pekmi hna a si timi kha hika hin CBMC member zong ka theihter ka van duh hna le te. Atu cu hika hin laksawng la dingah Lydia Bawi Hnem Sung kan van sawm. Cun a dang ka hen laksawng la dingah Rachel Van Sui Par kan van sawm. Siseh, cun ka hin a dang laksawng van la dingah tlangval pakhat te kan ngeihchunmi Edward Van Hup Lian kan sawm. Cun a dang hika hin a donghnak laksawng la dingah Sui Sung kan sawm. Siseh, hmaikum lei ah sok ṭhan si te lai kan i lawm.